Anatole France'ın o meşhur hiciv romanı Penguenler Adası'nı bugün masaya yatırıyoruz. İnsanlık tarihini, dini, yasaların nasıl bu kadar alaycı ve zekice ele aldığını gördükçe çok şaşıracaksınız. Hazırsanız bu hem çok komik hem de bir o kadar düşündürücü yolculuğa başlayalım. Peki her şey nasıl başlıyor? Şöyle ki Anatole France, tarihimizin o sağlam görünen temellerini sarsmak için ortaya acayip ama bir o kadar da parlak bir fikir atıyor. Düşünün, ya penguenler bir gün vaftiz edilip insana dönüşseydi ne olurdu? Hadi gelin bu absürt ama müthiş sorunun izini sürelim. İşte France bu soruyu alıyor ve önümüze hem çok komik hem de fena halde alaycı bir medeniyet hikayesi koyuyor. Ve bu hikayenin tam merkezinde de niyeti çok iyi ama görüşü biraz zayıf bir kahramanımız var. Her şeyi aslında çok masum görünen dev bir hatayla başlıyor. Hadi gelin şimdi bu hatanın nasıl olup da bizim o değerli dediğimiz her şeyi sorgulatan bir eleştiriye dönüştüğüne bir bakalım. Karşınızda kahramanımız Aziz Mael. Kendisi inanılmaz dindar biri ama gel gelelim 100 yaşına merdiven dayamış ve gözleri artık pek iyi görmüyor. Ve şeytanın küçük bir oyunuyla hop kendini bir anda Kuzey Kutbu'nda buzların tam ortasında buluyor. İşte hikayenin kilit noktası tam da burası. Aziz Makail, o dondurucu soğukta dimdik, vakur bir şekilde duran penguenleri görünce onları dinlemeye can atan, bilge insanlardan oluşan bir meclis falan sanıyor. Penguenlerin çıkardığı anlamsız vakvaklamaları dine gelmek için atılan çığlıklar sanıyor ve tabii ki her iyi Aziz'in yapacağı şeyi yapıyor, onları tek tek tam 3 gün 3 gece boyunca vaftiz ediyor. İşte bu basit gibi görünen hareket cenneti birbirine katacak o devasa teolojik sorunun da fitilini ateşlemiş oluyor. Tabii bu olay anında cennete kadar ulaşıyor ve orada bütün azizler, hatta Tanrı'nın kendisi bir sürü Hristiyan olmuş kuşla ne yapacaklarını kara kara düşünmeye başlıyorlar. Cennette resmen bir mahkeme kuruluyor. Azizler, penguenlerin vaftizinin geçerli olup olmadığını inanılmaz ciddi bir şekilde sanki 100 yılın davasıymış gibi tartışmaya başlıyorlar. Biri diyor ki, olmaz, hayvan vaftiz edilmez. Diğeri, olur, önemli olan niyet diye karşı çıkıyor. Ve tartışmaya son noktayı Aziz Augustin koyuyor. Ama öyle bir mantık yürütüyor ki herkesin ağzı açık kalıyor. Diyor ki, yahu eğer şeytanın büyüsü şarap tulumu gibi cansız bir nesneyi bile etkileyebiliyorsa, Tanrı'nın kudreti penguenleri nasıl etkilemesin? Haklı tabii. Yani bu bürokratik ve teolojik karmaşayı çözmek için en pratik yol bulunuyor. Madem vaftiz edildiler, o zaman insan olsunlar, olsun bitsin ve Tanrı penguenleri insana dönüştürme kararı alıyor. Penguenler sihirli bir dokunuşla insana dönüşüyor ama asıl macera ya da daha doğrusu asıl dertleri şimdi başlıyor. Çünkü insanlığın icat ettiği en harika şeylerden bazılarını keşfetmek üzereler. Utanç ve arzu. Başta her şey yolunda. Yeni insanlarımız, yani bizim eski penguenler adeta bir cennet masumiyeti içinde yaşıyorlar. Tabii keşiş kılığına girmiş şeytan sahneye çıkıp ortalığı biraz karıştırmaya karar verene kadar. Şeytan ne yapıyor? Sıradan, pek de dikkat çekmeyen bir dişi pengueni alıyor, üzerine vücut hatlarını belli eden bir elbise giydiriyor ve böylece ahlakın ve giyinmenin asıl sırrını da fısıldıyor. Mesele örtmek değil, mesele hayal gücünü kışkırtmak. Ve sonuç? Anında. Daha düne kadar birbirine kayıtsız olan bütün erkek penguenler bir anda arzuyla yanıp tutuşuyor ve o giyinik dişinin peşine düşüyor. Ve işte böylece sadece birkaç parça kumaşla Penguenler Adası'na şehvet, kıskançlık ve kibir de gelmiş oluyor. Arzu ve kıskançlık bir kere ortaya çıktı mı, devamı gelir tabii. Sıra medeniyetin diğer temel taşlarına geliyor. Mülkiyet, kanun ve iktidar. Bakalım bunlar nasıl ortaya çıkıyor? Özel mülkiyet öyle medeni bir anlaşmayla falan başlamıyor. Hayır, Greta Hawk adında kaba saba, dev gibi bir penguenin kükremesiyle başlıyor. Bu tarla benim. Ve lafını kanıtlamak için de bir saniye bile düşünmüyor. O sırada tarlayı işleyen daha küçük bir penguenin kafasını ezip onu oracıkta öldürüyor. Böylece mülkiyet hakkını emekle değil, bildiğiniz cinayetle tescillemiş oluyor. İşte kitabın o keskin zekası, o müthiş hicvi tam da bu sahnede patlıyor. Bullock adında başka bir din adamı ortaya çıkıyor ve bu vahşi cinayeti anında kutsal bir şeye dönüştürüyor. Ona göre bu cinayet ve gasp değil, salaş ve fetihmiş, yani mülkiyetin şanlı başlangıcıymış. Hemen ilk parlamento toplanıyor. Zengin penguenler vergileri konuşmak için bir araya geliyorlar ve ne diyorlar biliyor musunuz? Diyorlar ki bizden vergi alırsanız bizim servetimizle geçinen fakirler zarar görür.
Sonra da çözümü buluyorlar. Herkes ne tüketiyorsa ona göre eşit vergi versin. Tabii en sonda soylular kendilerini bütün vergilerden muaf ilan ediyorlar. Tanıdık geldi mi? Yani anlayacağınız bu okuduğumuz sadece penguenler hakkında eğlenceli bir masal değil. Franz bu masalı kullanarak aslında insanlık tarihinin suratına kocaman, acımasız bir ayna tutuyor. Franz bu absürt başlangıç hikayesiyle aslında şunu söylüyor. Bizim o en kutsal saydığımız kurumlar var ya, mülkiyet, yasalar, hükümet, hatta aşk ve ahlak, bunların hepsinin kökü aslında şiddete, açgözlülüğe ve ikiyüzlülüğe dayanıyor. Ve kitap tam da bu kışkırtıcı soruyla bizi baş başa bırakıyor. Düşünsenize, eğer bizim kendi tarihimiz de bu kadar dürüst, bu kadar acımasız bir şekilde yazılsaydı, penguenlerin hikayesinden gerçekten çok mu farklı olurdu? Bu soru 100 yılı aşkın bir süre önce sorulmuş olmasına rağmen bugün hala taptaze, hala can yakıcı.